Choba kotor cholinai. Choba kotor cholikha. Joto takhuk song, bukhuk song chini loge phaibaidi. Chwngno naharwi ta tongdi. O takhuk song, bukhuk song chini loge phaibaidi. Chwngno naharwi ta tongdi. Area ha onekta thangwi tongkha. Hingke 6 tarikh o demarcation wngnani jotoni ready wnglaimani. O ha chini. Kaisa tongla abo bo maniya. Bubagra long live. Bubagra long live. Kem khlainai tongmani abono maniya. Kono dole dole phai. Press wng tongo, press o. Belai hambai media takhukno, tini 21 tarik February 2026. Tini chwng oro thangnai 16 tarik ni simi chwng sitting demonstration borom gwnang MDC Uma Shankar Debbarma ni netritwe je achukmani pore tini level DM deputation rwui painani kok khlai chwng oro phailaimani. Phaimani DM kwrwi, DM Agartala meeting thakjak, ADM bai se malaio. Chwng chini memorandum rwkha, bo aswk bobo ADM se hwnkhe bo to madom se kwlaio, middleman hai se kwlaio, bo kaham khe sachuk maya. Haiphano chwng aswk bai chwng satisfaction wngya, aswk bai chwng khusi wngya. Abo teibo andolon choli phinai, a andolon aswk bai thagwi tongya. Karon jodino important di malaiya tong hwnkhe malai khamu tini, kintu bo malai liya. Aboni bagwino chwng poroborti o chini tamo kormosuchi nai andolon khaijaknai abo saklaijak hinwi kha. Hambai.